Halo guys, Kevin di sini dan ini adalah Network Cable Tester, alat untuk mengetes kabel LAN. Bagaimana produknya? Langsung kita unboxing dan lihat cara memakainya. Oke guys, jadi packagingnya begini. Langsung saja kita buka kotaknya. Ya, di dalamnya hanya ada unitnya dan buku petunjuk. Langsung kita buka sticknya. Ini buku petunjuknya. Jadi ini unitnya. Di sini ada tertulis RJ45 plus RJ11 di sebelah sini juga. Dan lalu ada indikator 1 2 3 4 5 6 7 8 dan ground. Ini master dan ini remote. Master dan remote-nya sendiri bisa kita pisahkan. Bisa kita copot. Nah, seperti ini. Nah, sini saya mau kasih tahu perbedaan RJ45 dan RJ11 bagi yang belum tahu. Kalau kita lihat di sini ada dua lubang. Nah, RJ45 itu yang besar dan RJ11 itu yang kecil. Nah, umumnya ini RJ45 itu digunakan di kabel UTP, kabel LAN yang biasanya. Kalau RJ11 yang kecil ini itu digunakan di kabel telepon biasanya. Nah, kalau kalian lihat di sini ya, lihat dari pinnya ini, RJ45 ini ada 8. Kalau RJ11 itu cuma 6. Nah, kita tahu kan perbedaannya. Nah, untuk baterainya sendiri kita lihat dia pakai baterai jenis apa. Ya. Apa ini? Ini dia memakai baterai. Oh, baterai yang kotak yang 9 volt. Sebentar, saya ambil baterainya dulu. Oke guys, ini baterainya. Langsung kita pasang. Jadi busa ini tadi dikasih untuk ganjelan ya kayaknya. Soalnya ini sedikit longgar. Coba kita ganjel pakai busa. Oke. Jadi lebih pas. Coba kita nyalakan. Wih, nyala. Nah, bagi kalian bertanya, kok yang dikasih baterai masternya doang, remote-nya kok nggak ada baterainya gitu. Remote-nya ini disaluri listrik nanti dari kabel yang dipasang di master, nanti dialirin ke remote. Jadi langsung kita praktekkan untuk lebih jelasnya ya. Oke guys, jadi sih sudah ada 2 buah kabel LAN jenis UTP RJ45. Karena di sini ada 8 pin ya. Nah, di sini saya mau menjelaskan fungsi dari network cable tester ini. Yang pertama itu dia mengecek apakah kabel LAN yang dites itu masih layak digunakan atau enggak. Biasanya kalau kabelnya masih bisa digunakan, masih layak, lampunya ini nanti akan menyala secara kontinu, tidak ada yang terputus. Dan fungsi kedua adalah kita bisa mengetahui
kira-kira ini kabel UTP dirakit berdasarkan jenis apa. Biasanya kabel LAN, kabel UTP kalau kita rakit itu ada 3 jenis. Yang pertama straight through, yang kedua crossover, dan yang ketiga rollover. Tapi yang paling sering digunakan 2 jenis yang pertama, yaitu straight through dan crossover. Nah, ini ada 2 kabel LAN, kabel LAN. Jenisnya salah satu diantaranya ada yang straight through dan ada yang crossover. Tapi karena melihat susunan warna kabelnya satu-satu itu akan membuat mata capek ya kira-kira. Jadi lebih praktis menggunakan alat ini. Langsung saja kita tes. Ini bisa dipasang atau dipisah, terserah. Nah, untuk mana yang dipasang di master, mana yang dipasang di remote, itu terserah, sama saja, tidak akan berpengaruh. Kita coba nyalakan. Nah, kalau kalian lihat guys, di sini di master dan di remote ini dia nyala terus kecuali ground, berarti kabel ini tidak ada ground ya. Tapi kalau kalian lihat di sini tuh lampunya menyala secara kontinu. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kalau kita lihat dari kesamaan lampu yang ada di master dan di remote, ini adalah jenis kabel straight through atau kabel straight. Di saat yang di master nyala 1, yang di remote juga nyala 1. Dia 2, 3, 4, 5, 6, 7, dan 8. Nah, biasanya kalau terjadi kesalahan dalam proses perakitan kabel LAN, misalkan di sini 1 dan di sini 2, terus baru di sini 2, di sini 1, atau terbalik begitu, itu biasa akan mengurangi fungsi dari kabel LAN ini agar 100% bekerja atau bahkan mungkin tidak bisa digunakan. Oke guys, kita lanjut ke kabel yang kedua. Kita hidupkan. Oh, saya juga baru nyadar guys, di sini ada off, on, dan S. Kalau kita ada di mode S, dia lebih lambat. Tapi kalau di mode on, dia kedipnya lebih cepat. Nah, kalau kalian lihat di sini, di angka-angka yang pertama, di antara master dan remote itu tidak sama ya. Nah, ini bukan ciri-ciri kabel yang rusak, tapi ini kalau kita lihat di sini, ini adalah jenis kabel crossover. Nah, untuk gambarnya kalian bisa lihat di sini. Jadi ini bukan rusak atau tertukar ya. Ini adalah jenis kabel crossover. Nah, untuk lebih jelasnya mungkin kan bisa sesuaikan dengan yang ada di gambar. Nah, kalau gitu gimana contoh kabel yang rusak?
Coba kita gunting kabel crossover yang tadi kita rusak, kabel ini kita rusakkan. Nah, ini sudah ada yang terputus ya. Kita coba gunakan ke alat ini. Yang rusak kita pasangkan di remote, dan yang ini kita pasangkan di master. Kita lihat. Nah, kan padahal di sini sudah kedap-kedip. Ini menandakan dia ngetes terus, dan di sini ada yang putus. Nah, ini menandakan kabelnya sudah tidak continue, dan kalau kalian tetap pakai ya kurang maksimal gitu, dan bahkan kayaknya tidak berfungsi karena setiap kabel yang ada di dalam ini memiliki fungsinya masing-masing. Oke, itu aja untuk pengetesan network cable tester ini. Jadi, apakah barang ini worth it? Bagi kalian yang bekerja di bidang tertentu yang berhubungan dengan kabel LAN, yang membutuhkan kabel LAN, atau sebagai perakit kabel LAN yang mengeceknya secara rutin maupun tidak, benda ini akan sangat membantu, terutama bila ada kerusakan atau putusnya kabel di dalam subung kabel yang besar dan sulit dilihat oleh mata, dapat diketahui dengan mudah di alat ini. Alat ini juga membantu kita mengetahui jenis kabel apa yang sedang kita cek, dan membantu kita mengetahui apakah ada kesalahan dalam perakitan kabel LAN yang sedang dicek. Demikian video ini, terima kasih telah menonton. Semoga informasi yang ada pada video ini dapat bermanfaat bagi Anda. Like videonya kalau suka, subscribe untuk mendukung channel ini. Kita ketemu di video berikutnya. Thanks for watching.